What's up everyone? I hope you are good. Today we're going to be looking at who, whom, whose, and we're going to know the definitions, their uses, and then we're going to practice them by example. So, ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት who, whom, whose የሚሉትን WH questions እንዴት እንደምንጠቀማቸው በኤግዛምፕሎች እንማማራለን. So, let's get back to it. እንግሊዘኛን በአካልና በኦንላይን እናስተምራለን። ዙም፣ ቴሌግራም እና ዋትስአፕን በመጠቀም በኦንላይን ስናስተምር በአካል ደግሞ በመገናኛና በአያት አካባቢዎች እንገኛለን። ለበለጠ መረጃ ይደውሉልን። So, who and whose. Also who. So, we're going to start from who. Who ስንል ምን ማለታችን ነው? Who ማን የመጀመሪያው የምናየው who ነው። who ስንል ማን ማለታችን ነው በአማርኛ። So, we're going to look at who. Who. Who ስንል the person. We're asking ማን. Who. Who are you? ለምሳሌ ማን ነህ or who are you? ማን ነሽ? So, የምናየው የመጀመሪያው who ነው። What is who? The purpose of who ነው የምናየው. Who is a subject pronoun. Subject pronoun. Subject pronoun ስንልስ ምን ማለታችን? Who is a subject pronoun? Subject pronoun ማለት ባለቤት የሆነ ማለታችን ነው። ስለዚህ subject pronoun ሜንሽን ስናደርግ የአንድን ሰንተንስ ባለቤቱን እየጠየቅን ነው ማለት ነው። ለምሳሌ who are you ከተባለ ማን ነህ? ማንነትህን ተናገር እያልን ነው። ስለዚህ we're asking about who is a subject pronoun. We're going to use it ማን የሚለውን ለመጠየቅ። ለምሳሌ who are you? For example, let's say who are you? Example. Who are you talking to? ካልኩኝ what am I saying? What am I saying? ማንን እያወራ ነው or ማንን እያወራሽ ነው? Who are you talking to? ማንን እያወራ ነው? Who subject pronoun ነው። Subject ስንል ባለቤትነትን ይገልጽልናል. So from the structure of a sentence that we know subject ማለት ባለቤት ማለት ነው። ባለቤት. So ባለቤት ማን እንደሆነ ነው እየጠየቅን ያለነው። ማን ስለ ማን ነው የምናወራው? Who. So the first one is about who. Subject pronoun ነው። ባለቤትነትን እንጠይቃለን። Who are you ካልኩኝ or who is she ካልኩኝ ስለ ማንነት ነው እየጠየቅኩኝ ያለሁት። So who refer ምን ያደርጋል? ማን ማን የሚለውን ጥያቄያችንን ይመልስልናል። Perfect. So moving on to whom. Whom ምን አይነት definition ይኖረዋል? Whom ስንል ምን እያለን ነው? Whom. This is a very unique word from the WH questions. ከWH questions ውስጥ ብዙ ጊዜ ላንጠቀመው የምንችለው it's whom. ስለዚህ መጀመሪያ እስቲ ዲፋይን አድርገው what is whom? whom ስንል ምን ነው refer እያደረገን ያለ ነው? right? whom ደግሞ በተቃራኒው ለwho ምን ብለናል? it's a subject pronoun. የsubject pronoun ነው። ባለቤትነትን የሚጠይቅልን pronoun ነው. How about whom? Whom ደግሞ ስንል we're talking about object pronoun. Object pronoun. Right? So object pronouns ምንድን ነው? Object pronoun ምን ላይ ነው ፎከስ የሚያደርገው ብለን ከጠየቀን object pronounዎች emphasize የሚያደርጉት የሚደረገውን ነገር. We're focusing on the object ወይም ስለሚደረጉት ሁኔታዎች ነው እየጠየቅን ያለ ነው። ለምሳሌ whom are you talking to ካልኩኝ ከማን ጋር ነው ያወራችሁ ያላችሁት? or let's say ደግሞ የሆነች ሃይ ስኩል አብራችሁ የተማራችኋትን ልጅ አገኛችኋትና ለሌላ ሰው ስታወሩ how can you say ሃይ ስኩል አብራችሁ የተማርኳትን ልጅ እኮ አገኘኋት ማለት ከፈለኩ I will use whom. ስለዚህ ምን እላለሁኝ? I found the girl whom I used to learn with. ስቲቺንግ እንጻፋት ኤግዛምፕል ምን ማለት እችላለሁ ማለት ነው? ለwhom ነው ኤግዛምፕል እየሰጠሁ ያለሁት. I can say I found the girl high school አብራኝ የተማረችዋን ልጅ አገኘኋት ነው እያልኩ ያለሁት. whom I used to learn with. I found the girl whom
I used to learn with. whom I used to learn with. learn perfect with ስለዚህ ምን ነው ኦፕሽን ኤምፋሳይዝ እያደረኩ ያለሁት አብረት መማሪን ነው ያደረኩ የኤምፋሳይዝ እያደረኩት ያለሁት እንጂ ባለቤትነቱን አይደለም ሶ ባለቤትነትን በሳብጀክት ፕሮናውን ከሁ ጋር ሪሌት አድርገናል በተቃራኒው ደግሞ አሁን የምናየው ማንን ነው ሁም ደግሞ ኦብጀክትን ነው ኦብጀክት ሁም ካልኩኝ የማንን ነው ስለማን ነው ያወራሉት የማንን ስለ ኦብጀክቱ ነው ስለሚደረገው አክሽን ነው ኤምፋሳይዝ ማደርገው ስለ ልጅቷ አይደለም ያወራሁት ስለ ምንድነው ያወራሁት ስለ ተፈጠረው ነገር ኦር ስለ ኦብጀክቱ ነው ኤምፋሳይዝ ማደርገው ማለት ነው ኦኬ ሌትስ ኮንቲኒዩ ቱ whose እቺስ whose ስንል ምን እያልን ነው whose የማን አማርኛው እንዴት ብለን ተረጉማለን we're saying የማን whose ለምሳሌ ድንገገባችሁና የማታውቁት ቦርሳ አገኛችሁ so how do you ask የማን ቦርሳ ነው ሚለው እንዴት ብለን መጠየቅ እንችላለን whose bag is that ካልኩኝ የማን ቦርሳ ነው የማን ቦርሳ ነው whose bag is that whose ደግሞ ምንድነው ኤምፋሳይዝ የሚያደርግልን belongingness ወይም ደግሞ ባለቤትነት possession ምን ማለታችን ነው possession ሲባል possession ካለን ወይም ደግሞ belongingness ካልኩኝ ምን እያልን ነው ማለት ነው ባለቤትነት ወይም ደግሞ ownness own እኔ የኔ የሆኑ ነገሮች ባለቤትነት ነው እየገለጽን ያለን ስለዚህ whose እና who ማን አለን ማን ማለት ስለ ሳብጀክቱ ወይም ደግሞ ስለ ባለቤቱ ነው possession ደግሞ ንብረትነትን ይገልጽልናል ንብረትነትን let's say whose bag is that ካልኩኝ ምን ያልኩ ነው አልኩኝ whose bag is that የማን ቦርሳ ነው let's write it so example ለምሳሌ let's take it with the እስቲ ቆንጆ መኪና ያያችሁና በራችሁ ጋር we can say ooh fancy whose car is that ካልኩኝ ዋው ሲያምር የማን መኪና ነው የማን መኪና ነው እስቲ let's write it down it's going to be whose car is that whose car is that whose car is that እየጠየቅን ነው የማን መኪና ነው የማን መኪና ነው ካልኩኝ whose car is that whose car is that የማን መኪና ነው ስለዚህ who is a subject pronoun perfect subject pronoun እንዴት ገለጽ ነው ማን ስለ ባለቤቱ እያወራ ነው የማን ከማን ጋር ነው የምታወሩት ከተባላችሁ you're asked who are you talking to who are you talking to ለምሳሌ who are you ካላችሁ ሰው who ማን ሚለውን ይገልጽልናል second let's go whom is ምንን ይገልጽልናል object pronoun ነው it's not like who it's a subject pronoun ሲሆን ምንድነው ልዩነቱ object pronoun ሲሆን ምንድነው ልዩነቱ subject pronoun ሲሆንስ ምንድነው ልዩነቱ subject ሲሆን ባለቤትነትን ወይም ደግሞ specifically ስለ ሰውየው ነው እየጠየቅን ያለ ነው and whom ከሆነ ደግሞ object pronoun specifically object pronoun ማለት emphasize የምናደርገው ስለ እቃው ወይም ደግሞ ስለ ሲቹዌሽኑ ባለቤትነቱን ትተን ስለ ተደረገው ነገር whom ከሪሌት የምናደርገው ነገር ነው የምንጠይቀው ማለት ነው next whose ደግሞ belongingness ወይም ደግሞ own የምታደርጉትን ነገር ይገልጽላችኋል own የምናደርገው ነገር ማለትም የኛ የሆነው ነገር ንብረትነታችንን ይገልጽልናል specifically ለምንድን ነው የምንጠቀመው ሰዎች ለምሳሌ whose car is that own የሚያደርገው ማን ነው ካልኩኝ ለምሳሌ it's Abel's car ከተባለ what I'm asking was የማን መኪና ነው ለማን ነው ንብረትነቱ እየጠየቁት ያለሁት question is that great next whose
belongingness ነው ብለናል። ታዲያ እነዚህ ሶስቱ ምንድነው ሪሌት የሚያደርጋቸው? they're related because WH questions ናቸው። WH questions ናቸው። እንደ relative pronoun እንጠቀማቸዋለን። ታዲያ what is a WH question? WH questions ምንን ይመልሱልናል? they answer our questions. ማን፣ ምን፣ ወዴት፣ እንዴት የሚሉትን ጥያቄዎች they answer for us. ለምሳሌ who የሚለው ማን ነው? ማን የሚለውን ጥያቄ ምን ይመልስልናል? who ይመልስልናል። next whom ደግሞ object pronoun ነው። ለምሳሌ object pronouns እንዴት እንገልጻቸዋለን? ለምሳሌ you found የሃይ ስኩል አብራችሁ የተማራችኋትን ልጅ አገኛችኋትና ለሰው ስታወሩ ምን ብላችሁ ታወራላችሁ? I found the girl whom I used to learn with ወይም ደግሞ ሃይ ስኩል አብራት የተማርኳትን ልጅ አገኘኋት ብላችሁ መናገር ትችላላችሁ። next WH questions like why ደግሞ ምንን ይመልሱልናል? ማን። ስለዚህ እነዚህ whom whose አሁን ያየናቸው ምን አንድነት ይኖራቸዋል? they are WH questions. Great. One thing that we have to add is አንዳንድ የምንሳሳታት ነገር አለች። ለምሳሌ if I say like this and whose so አሁን ደግሞ የነዚህን ሁለት ነገሮች ልዩነት እናያለን። so ልዩነታቸው ምንድን ነው? whose same thing ስናነባቸው አንድ አይነት አድርገን ነው የምናነባቸው but what is their difference የሚለውን ደግሞ እንዴ ይሄኛው whose it's interpreted as who is or who has አንድ ላይ ስለተጻፈ ነው እንጂ ስናነበው ምን እንላለን? who is or who has. This is implied as who is or who has. Who is or who has. Who is or who has. How about this one? Whose? Earlier አይተነዋል አይደል? ምን አለን? possession ባለቤትነት ወይም ደግሞ ንብረትነቱ ኤክስፕረስ እናደርግ ማንን እንጠቀማለን? whose። ይሄ ግን who is። ለምሳሌ who is that man ካልኩኝ ማን ነው ያ ሰውዬ? ማን ነው ያ ሰውዬ? How about whose cake is that ካልኩስ ምን ማለት ፈልጌ ነው? የማን ኬክ ነው? የማን ኬክ ነው አይደለም? so their difference is who is ስንል who is ጥያቄያችን ነው or who has ካልን who has my bag ካልኩኝ ቦርሳዬን ማን ነው የያዘው? who has my bag ቦርሳዬን ማን ነው የያዘው ካልኩኝ these are four questions። እነዚህ የሁ ጥያቄያዊ አይነቶች ሲሆኑ whose ግን belongingness ወይም ደግሞ ንብረትነትን የምንጠቀምበት pronoun ነው። let's see it by example. who is ምን አልኩኝ? who is that man. who is that man? so ያ ሰውዬ ማን ነው? ምን ላይ ተመለስን? earlier ምን ብለናል? subject pronoun. so የሁ form of question ናቸው ወይም የሁ የጥያቄያዊ አይነቶች ናቸው። that's why who ናቸው። we used who አይደል? who is and who has. but how about whose ሲሆንስ? whose ሲሆን ደግሞ ምን ብለናል? belongingness whose car is that? or let's say whose phone is that ካልኩኝ ምን እያልኩኝ ነው? የማን ስልክ ነው? የማን ንብረት ነው? like we said whose is used to belongingness ወይም ደግሞ ባለቤትነትን ነው ኤክስፕሌን የሚያደርግልን ማለት ነው። great። ስለዚህ ብዙ ጊዜ ሚስ አንደርስታንዲንግ አለ። ይሄና እቺ word they're the same but they're not። ምን አለን? who is እና who has ናቸው። they're form of whose who is or who has. great. but for whose, let's say I can say whose, right? whose phone
is that? is that ካልኩኝ የማን ስልክ ነው እያልኩ ያለሁት የማን ስልክ ነው። perfect, great. so አሁን ምን አደረግን? the definition of whoን አየን እንዴት እንደምንጠቀመው፣ whomን አየን እንዴት እንደምንጠቀመው አየን። of course who'sንም አየን their difference አየን። ምን አለን? who is a subject pronoun? subject pronoun ነው meaning ባለቤቱ ማን ነው የሚለውን ነው የምንጠይቀው። good. and whomን አየን whom is for object pronoun. object pronoun ምንድን ነው? emphasize የምናደርገው for the actual thing ነው ባለቤትነቱ ላይ ሳይሆን አክሽኑ ላይ፣ ወይም ደግሞ emphasize የምናደርገው relative pronoun እንደ relative pronoun ሆኖ እንጠቀምበታለን። good. who's ለምን ተጠቀምነው? who'sን ደግሞ የተጠቀምነው for belongingness ወይም ደግሞ ባለቤትነት ወይም ንብረትነትን explain የምናደርግበት ነው። ቀጥሎ ደግሞ misunderstanding ዋን አየን። who has whose ምትለዋንና whose እቺኛዋንና እቺኛዋን ይሄንን ስንተረጉመው it is who is or great who has የሁለቱ ዲፍረንስ ነው። ሁለቱ በአጭር ፎርም ተጻፉ እንጂ they are who የሁ የጥያቄያዊ አይነቶች መሆናቸው አየን። nice. so whose ሲሆን ደግሞ ምን ብለናል? possession. great. possession ምን አለን? ንብረትነትን የምንጠይቅበት ነው። ስለዚህ this W questions, WH questions are clear down. I hope you got it clear and we'll meet up next time. Make sure to subscribe, like and comment. Bye. እንግሊዝኛን በአካልና በኦንላይን እናስተምራለን። ዙም፣ ቴሌግራም እና ዋትስአፕን በመጠቀም በኦንላይን ስናስተምር፣ በአካል ደግሞ በመገናኛና በአያት አካባቢዎች እንገኛለን። ለበለጠ መረጃ ይደውሉልን።